Boss, Itchoy. O, datay bahad ha. Bahad ta para diri sa Sangi. Magtalisay, Alegria, Cordoba, Cebu. Team la ni Nonel, Janjan og ni Elmer kontra sa team la ni Dutiting Albert og ni Bornok. Game 1 ta. Albert, sahod pa. Burak ni Bornok. Sablay. 1-0 na, 1-0 sa itong game 1. Sarah. Iyata diri ha sa Murgs Court diri sa Sangi. Lah. Bornok. Kanlat Bornok. Parok. Ay, counter Bornok. Kuha impas ka Bornok. 2-0 na mga birds. Pabor sa team ng Nonel. Elmer og ni Janjan. Don Titing. Ay, layo pass out Don Titing. Atras si Gamay. 3-0. Itchoy Baino sa Kasadya kuan sa Ronda, Kasadya Ronda. Don Titing, Sagang. Bornok. Don Titing, ay, bantay, iparok na. Parok yun. 4-0 na, 4-0. Okay, ball game resume. Albert. Overhead shot ni Nonel Amak na. Tamang-tama, kaibigan. Pasok kayo. 5-0 na. Service Nonel. Bornok. Side out. Service Bornok. Jan. Tuara. Don Titing. Don Titing again. Drop shot kuhang Albert. Kauhat. Bunda kang Nonel. Hiwi. 5 na. Service Bornok. Sagang. Bundak. Usbi. Tara. Don Titing. Drop shot. Kaut ni Elmer. Bornok. Firing. For the kill. Kuha pa. Albert again. Nagkayamukat na. Bubang Bayos Pacukan. 2-5. Servisyo Bornok. Ay. Patayang baki. Servisyo Janjan. Don Titing. Corner. Ay. Impas. 5-2 ang atos skora. 5-2. Servisyo Don Titing. Gila paro. Lipat silang talan. Big spike-on. Tok mod na di ay. 5 3 4 5 Osa na lang. Servisyo Don Titing para igualis na. Don Titing firing. Answer by Nonel. Don Titing again. Janjan struggling. Ay. Mikagar ang bomba ni Albert Wakabuto. Servisyo Elmer. Bornok. Todo riskyo. Janjan. Nice defense. Don Titing again. Defending team Cordoba. Bornok. Outball. 4-5 ato score ha. 1 point lead in favor of team Nonel. Elmer and Janjan. Servisyo. Bornok. Side out.
Out. 4-5 lagi yapon. Servisyo Axel Ike Bornok. Bornok. Gilabay sa gawas. Cinco 4 Jan serving. Albert. Tuntiting. Para. Jan full throttle na. Nonil amak na. Countered by Albert. Good item. Hawan pas kang manang. 4-5 mga birds ang ato skor ha. Don titing ang dato sa Cordoba. Wala, nagpauwa na. Ug bula. Tiran Jan sabit kaibigan, igual 5 na. Servisyo Don titing again. Don titing, nice defense. Bornok bombing the defense of team Dumanhog. Bornok again. Wala. Katag ng tayo skanding. Lah. Walang gustong bumigay. Bornok. Ay, white tisas. Tisas muna, Albert. Servisyo Elmer. Tutiting, gipakamang bang, gipabutan. Wa kapurmas dun titing. Size 5 mga birds. This halftime is brought to you by Master Massage Service. Kinsa to na yung mga panuhot, injury o pahilot mo ni Master. O gang Trust the Process Apparel mga birds. Adto mo patahig jersey sa Trust the Process Apparel. Gipanagiyahan na ni Boss Julius Baguio Intis. O gang Marisilan to ni Chicharon. Ang lamian nga Chicharon, Karkar number 1 Chicharon. Pwedeng ulamin sa sarap. Shout out ni GR diri og ni Randy dara duha. Oh. Kinsay pahimog pukot og net di diri si Randy. The net maker. Servisyo Nonel, the pride of Dumanhog. Kwarta na. Hari na. Hari na gyud. City 5. Servisyo Nonel. Jan. Drop shot. Lami pagkatira. Ay, wow, ka-beautiful atong tiraha. Don titing. Hawan pas kang manang Don titing. Gibarbasang Don titing. Don nilamak na. Don titing ay. Bukya. Cinco City. Servisyo. Jan. Kuha pa. Out na. 5 City mga birds ang ato score 5 City. La. Doon titing. Jan. Firing. Nonilamak na. Bornok bombing. Want to destroy. Nice defense courtesy of Jan. Elmer breaking. Elmer again for the kill. Awas kaibigan. Size City na. Shout out ni Chardy. Hawan pas kang manang. Shout out sa Reconcile Bayik. Lami kayo atong niaging bahad dito sa Kasadya Cordoba. Lami sinugban kun si Albayik. With matching init kayo nga mais.
Ay, Nonel amak na. Dyan. Grabe oh. Budjak man ang short ang budjak. Sai City, servisyo para Otso. Dyan, Bagnos yan. Tora. Layay! Fire in the hole! Backseat! Servisyo Borlog, Sai City lagi yapon. Dyan. Mamma mia! Here we go again. Out ball. Bye. Out ball si Albert. Elmer, Kuya Mimer. Inside. Lata kayo. Lata pa saging. Sai City, servisyo Don Titing. Ang dato sa Cordoba. Dyan, two shot combination. Elmer, nada sa one-hand. Akalain mo, pumasok pa. Sai City, servisyo Kuya Mimer. Bornok, daray inyo. Dapag yun. Punaan pa. Ukabkas pa. Size 8 na. Duhay labaw sa Team Nonil. Kaya dyan, full throttle na dyan. Heng! Heng! Dyan. Heng! Tara! Out ball! Atay ay! Servisyo! Noibi size na mga birds. Nonil, kanlat. Nonil again. Parok! Parok na! Rak dyan! Kurot na ng bala ni mo dyan! One eye para ugma dyan! Buyok yun, kay bukal na! Wala, nagkaputukan na! Bakto na babag! Dapay inyo! Punaan pa yun! Ala, Nonil! Nonil lagi! Bikil na! Bingo na! Out ball! Size G's na! Pabor sa team lang Nonil. Elmer og ni Janjan. Janjan, nagpabuto na sad. Kuya Mimer, kamang-kamang. Ay, Nonil, lamak na. My goodness, Nonil. May olbo ang panaglalis. Servisyo Albert. Silencer. Ay, Osara kabalang Nonil. One shot, one kill. Size G sa servisyo Nonil. Don Titing. Tuag si Kambula. Onsi, last ball na. Panudlay na mo kay nagdanga-danga na tas terminal. Panudlay na. Para daog. Ay, Kuya Mimir nakabundak. Daog na sa gimuan ng Team Nonil. Janjan og Nelmer.